toi a mai ki a fo koe. Whamalo ki he tau. Toi malanga ki he pong koe ni. O mana ko mau be ki hi vai. Ki tala ho. Ka ia harea ki he hi va ko hi va koe whamalo at pesiho. Peo behe pe koe hae o hinga e whamalo a. Tau whakamalo pe pestim. Pea tu behe mai re mai, ko whakamalo pea ko toi malanga ke pong koe ni. Tō ngāngi sia wheitu kua tahe o koe toi malanga ke pong ni. Kai he aho koe ni uta toi malanga ke pata whakamalo ke he otua. E koe hinga pea uta toi malanga ke he pong koe ni. Ke ta hanga o whakamahino koe otua uta o tau hiki ai. Pea koe otua o ne kei mo ui pea o aku ki he ahoi. Ya, koe u ta hawa i aha koe ni ke ta hawa whiwhia whamalo whawhira ki he eiki. Kei longa hamana wa haku mi heta lo mutu koe whamalo i a bea o Sihova. Sihova, ko koe ia ai o tuha, pea ko koe o ke hanga tokai, mana mai bea kono a bea. Koe ko whawhesas, come and dance to the Lord. Come and dance to the Lord. How if I held down a whaketa i heiki, e ne hoko o tua, me tau mo i o tau maru i whanoma o tau whae. Hallelujah. Come and dance to the Lord. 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 Dance to the Lord.
mai kau whaanga e o toa tua me te na wanga tapa ki au rama rie a ko ni po por ke mo pas mai o tai tani a
ko e ni pe o fa fe lo ki fia ki he tako to pe ki he saione o tua I huafa e tau tamai fa he bani ka uma ang tau e ko si sukalas Katawa ko ipongpong ini amna ki tau fa no ki he folofola ai o tua pia o fie ma loto fie ke ulau e tau folofola tu e lau marie loto he a ko ni me ia luke bahe taha wa mespa hiva ke ni matolu ai au pe a hono whakalea ko ha u ke laku ha fi ki mamani pe a koe ha hoku loto tau mai aku o tutu ka oku iai haku whapi taiso ke papi taiso ai pe hano I kai o kuo kukuta tu ka oua ke lama O mo mahalo ko ako ki he ni ke tuku ha merino ki maman talatu o ikai ka ko e mama he bahe seu ke hiri e ni to kange ha to boni ma iha api pe taha te na mama he bahe o fetu usi ai to tolu mo to ua ai to ua mo to tolu ai mo tu a mo hono foha mo e foha mo ene mo tua ai fefine mo ene taahine mo taahine mo ene fae ai fine mo tua mo waifi ene tama mo taahine mo fae a hono husepani di ko le soni hono wa o kuhaia ia mati u vahe hongo fulu pesi tolu fa ki he tolu mo fulu ma valu ai a o pehe Awa te mau mahalo na aku hau ke velo mai ha merino ki he fonua na ikai te hau ke velo aki mai ha merino ka koha here ta seuke na aku hau ke whakawaha waha aha tangata ki ene tamai ha fefine ki he ene fae ha taahine ki he fae a hono husepani ti pe e hako ai ko e ngahi fili o ha tangata ahono kau nofo anga koi aplahi ne ofa ki ene tamai pe mo ene fae ene ofa ki ate au o kui kai tau ia moau pe koi aplahi ene ofa ki hono foha pe ko hono ofe fine ene ofa ki ate au o kui kai tau ia moau koi folo folai to koni mai la mari e ki ene whakamama ene folo fola ke taulo pata mai ko tu yo ao me loto fa feta ko tu lo ka gato ki te koi ka ke ha ele ma lea I ho folo fola la mare ma ni oli malanga a fiona ka ufuka fofonga he ko malanga ufuka tu mo wi ko malanga ufuka tu fua abe he a fiona ma lo yo folo fola kene ue sia malohi o mauloto I aho eni ka ke tuku hifo e malohi o to ape fili ene ha ke tau I o mauloto he taimi o malanga ia e folofola e afiona kai tuku ho folofola kene ikuna ia ho mauloto pe langi ia to o tahape e afiona ko lotu ia I huafa afiona e tamai e mosisu kalaisi amen feta I he eki e se askaya ki ka venga e fotu ke folofola ko eni o pehe ko e afi pe amo hereta asisu feta I he eki ko e afi pe amo hereta asisu ko folofola ni na to me fofonga o sisu e hele malanga ki afuka kai na ela humano ko asia ko ai folofola me ngahi vesi me muma pe a koe malanga hanga tonu ia ki he kakai pe a siri ai hono fehu ia he kakai hau kan ke hau e tangata ko eni ke laku hafi ke de la maman fa feta ye edi e nga fefe ene hau o hereta ka koe pehe o kutoki e folofola ko ia e koe pirinisia e merino fa feta ye edi pe a fifiri pe a tala pe a muhu pe a lau matu
ai kakai na nau katoa I fetuko eni kai whawheta I he eni o tohi I he wholofola ko lea tonu a sisu sione vahe ono vesi ono tolu ko lau mari e be une ai ke mo ui ko me aki he kakano o ikai hano aunga ia ko e lea kotoa pe kia teki mo tolu ko e koto lau mari e ia mo e koto mo ui whawhetai te eki tō o he e kakai he nau sio aki angahi sio whaka e tangata ki he lea kotoa pe lea aki he whakamo ui ka koe lea e whakamo ui ia ko e koto lau mari e mo e koto mo ui o koe ke tau wha sia e tau tohe tau whakakau whaka e tangata whawhetai te eki ka o pia e uhinga e ne rea I he ne tōnga whakalau mari e whawhetai te eki ka pahau te tau sio ki ki fo I lea ko e ni ki he a whina e ngā we aki e sisu wau hau ke laku hawhi ki mamani whawhetai te eki he pong ko e ni ko e ne rea I ko e hau ke laku hawhi ki mamani ko e a ki he sio ki ai e ne lahi e ne asi anaia he wholofola ko e a ki o kukuhinga ia I he ene wha asi he wholofola ulangi o hapo mai a fie tai o whaehe o tuane judgment hane tau tea pia hopo ia hene tō oe ai a fi o au haso o tō mamokomola whawheta I he egi pia koe taha oe a fi I hene asi he wholofola I hene asi I he tatangi e haa isileri whawheta I he egi e he pou a fi whawheta ai a koe pou a fi ai o ne whawhonga e koe loto ngai ai o tua o kune tataki hono kakai whawhetai ke eiki pea I kai ke ngatai koe a fi o muhako e a fi ia koe refine pe une hanga whawhaonga me ai ne as koe wholofola whawhetai ke eiki ka pau te tau hanga ki he tohi a malakai vahe tolu vesi tua moe tolu o mune whamatalai ai whatongi ai ai a fi koe ne hanga whakamaa purify hafa ahinga me hallelujah whawhetai tala mai kato hai tene matu waki ai aho o he ene ha ere mai o hai e matu I he ene ha mai he une hange tofu pe ko haafi whakama asiri ba whawhetai ki he eiki pe ha sopu ai whokofu koe hanga ia ki he afi koe afi koe ai otua o hau ia ne hange ia haafi koe o ne fufulu e siriva mo e koula ke maa pe aku ne to e uri me haari vai ko lau ia kolofola ko ne to e uri me haari vai pe aku nau maa o nau toha mo tau toki nau tolu ke nau tu o onfe I lau I he maa oni I he awe o tua whawhetai koe ngawe ia taha ai afi koe ai o tua koe afi o ne hopo mai ke ne hanga purify ke ne hanga whakafo o ho o moui mo e moui koe tupu mana tu I hono haka I siri ma mo e koula amu haka I he ngaki kulo I he fonse pe amu haka pe hiti me he kulo ki he kulo hiti me he kulo ki he kulo ke to e uli pe to e makamaka pe to e one whawheta I he eki pe a whai pe hono haka ka aua pe ko hoko ko koula mo onia wa me koula mo onia ai koula ko si o fifo ko e taha haka ko asi hake hono ata I he fo koula hoko koula hau o pe he hoko mai ai afi o lau mari e ma oni ke ne hama fufolu pa ne whakama ki tau ke ta hoko ke ta kai ta anu fei lau I he ma oni ki he otua whawheta tau sio I he pongi koe ni koe uhinga ai eiti mani koe aki e whakamau ai otua ko oskotopa iai e aho koe aki e aho ha mamani he aho whaka oske hoko mai ia sisu tana kai uhinga e ne rea ana e hoko lewa ai afi o aho whaka osi ki mamani tau iai e ne uhinga ana ia iai whawheta I he eiti I he vahe hiva pe koe ni olu ke asia ko I rea ai
talange he ongo wa ko ma ko na fo ya ke na al he ko ba e tai me e ke na al wa ki Jerusalem pela wa tan he e ki mo o fa ya ki fra melo ki Jerusalem he te al wa pe ko na wo atu he ki ko Samaria pe na ki ya ke na fra fe ki na do ke na fa ki tari e ki ate o na fra fis ki na tol Kina fita dan na to ha ye ko hu Jerusalem ko ha me te tau to tantari ai pe ha le ba mo ko ma ko ni sio de mo se mi so na talan ke eki e ha te matu tu ku le fa no ke to hi ko fu wa ti fa aru wa ti tu ko eni mo na talan ata te ke na fita tari ko e ha na he ki o faloki ki na wa ko li ko ha he na ku ha ki he ma ma ni fa na ta ma tangata ke whakamoui ai ako to ape more kai ke wa ke seni atu paafi ai afi o ako ia tuku ia kiai whawheta i he e i pong ko e hako ate ni rea he tau wholo pong ini ka o whakaamuau ne o si tutu e afi ka o i kai o e ni rea ko whakaamu ke tutu e afi ka o i kai te kai ke kai me tutu ia ia ko ia ko wi he umu amai ko baptaiso te ko baptaiso ko ia o ko no fo ai tai mi ko eni ko mo ke fai ngata ia ko ku maloto e tai mi ko ia e ho ko ma baptaiso ko e lea ia ai egi ko pau ke mo amai ene ngawe ne ha wai ke mama ni ko eni ko ene hanga fa mo ia mama ko pau ke fa wi baptaiso ye mate ko pau ke mate ko pau ke alu ki fai toka ko pau ke tanu hi fo ia fai toka haleluya ko baptaiso ia o fo ia mo ko pau ke tanu hi fo ko hi ka toki ma na hake i he mo ui fo o mana tu fa ka fu he e ki ta ngahi ia mama ni ko toa he pe na lau le folfola pe na lau en to ta na ka te de ngon na hanga hala ko to anga hala ko hia ko taua ko hi ke ta ma oni fra o tua ke o tua ia sisu kalais pe ku ne fa ka fu ku hia ka to mama ni fuli pe pe ko tai ko tanu hi fo ia mo fu wan hala ne o i kai ya ne hala ko ia alo fa fu nga i taua fu e tahia ya ko tai ene to ha ke a ho no tolu ma na ha ke mo ui fo o fa ta tau ya ki a ko mo fa se ta ki e ki tai yo ta wa ta ya kalai si he ta mo ui ta fo ki me ta ya hala ta mu ki fo ta wa fa ta mu kalai e ta hanga hala ku to ti kata ma pu na ha ke ngai a ko ini mo ui ko fo o ko mo ui fa tu fo o ko wi he ko ta fo o ko mo ui to tu ko mo ui ka lai si ta ma ke ngai a ko ini amen si asie pero ene ka to ye baptaiso na no fo ko e o loto mo o ki ai fra an ke fa mo tu e ai a fi i mama ni ka fa ta tal ya ko ne to ko ya ko ma we fo i yo mo ya prosperi ko sesu kalai na pekia pia elio pia ne to me pekia no ano tolu one ha ele ha ki he bani ko yo mo prosperi ta mo ya ngai aboni ko yo mo ya prosperi ta ki he mama ni ko eni hire to asisu me baptaiso na fo wai ko baptaiso mama ni fo kai fa feta na de ka de ki na ko wi bi ko mo ao pe ko la ko ka kato e fe lau how I fe lau pe ko ne alu ha ki he tamai ke fa ha ia mo ta ko ta ai la mi ta ha no mele pe ta ha no i ko ta au kalaisi na ane fai ko ta hu ta e ngata ya fa feta e mo one ne asi ko ye loto ta tau ki he otua tala mai he fola dia ko na lava he doktor o posimo mulu
Ken hanga whama ayang hala. Neongo o wikai koe mamo o nia ayang hala. Whawhetai ka koe ufi pe. Whawhetai ke ehi. Ka, ko toki. Asia sisu he katau he ne tamai. Pea koe ta apalai si o nila malam. Kene hanga o fuful. Kene hanga o fuful. Hota konsenisi. Me ngahi ngau e tae au nga kotoa pe. Kata hopo ai, koe koto maa oni he awe koto. Koe lapa ia e whi lau maa. Pea koe ne ea ube koe ke au nai koto whana ne osi lea i ai. Whawheta i he i bea lea i ai a sion. E he ne rea opu mui mai ha taha. Ia te au. Kai ke lau ea be te no no toku wae. Whawheta i he e i. Koe tō taha koe ana i mu anoa ia te au. Pia koe ke lau au ke no oi vete hono topu wa e kai whawheta i he i. Ha uia, tene patai so i motoro a ke lau maari maa ni mo ia. Pia koe i ana e tari o ia kalaisi. Ha, ke aho e pente kosi. Pia toki tō e aki e lau maari maa oni. Tala manda alu hifo ngahi e lo aki. O taki tau hia te ginau tolu. Haleluia. Ngahi tufakanga lau maari e kai tufaki he kakai koe ni he au te kosi. Whawheta i he eki. Koe aho ia e me hopo mai. Pea hawe aki koia. One toki hanga whakawela e o ngongo le rei o talaki he maamani koe ni. Ai kosperi mo ui o sisu. Pea toki tufaki maamani pea toki awe kakai ufai e nau whakama whalai kosperi. Kua vela ho nau lau maari e he aki koia. Whawheta i he eki. Pea toki tufaki. Pea koe taha kotoa pe whanau ki he tala i kosperi. Pea whakakau mau toki a honolo toke ne tari. Oku ne o e mauki e vela e afi koia i honolo to. Ai afi o lau maari e maa oni. Oku ho atu ki he angahala. Ho atu ki he tō taha loto whewheka. Ho atu ki he tō taha koe. Mai ngahi pomi ki he ne whai. O ne whai e riu kawa. Ai whawhetongi. Whawheta i ki he eki. Ai nai hoko koe ia saula hala ki tāmas usi. Ai tō tāko ia. Koe fungani o e kovia me whau. Whakatanga i e sino o i siase eki. Nai hoki ai e afi koia. Whawheta i ki eki. Pea hongo tō tāko ia koe mongai tangata ia. Koe lotu whakaristiani. Koe riko e hako e vela e afi. Koe lau maari e maha oni. Koe afi a lau maari e kaukaristiani. Koe ne hanga taku ki tau koe me ngahi aho koe ni. Koe afi a ke oku fie pa o ke tako toa pe karistiani. Ke tafu e ne mo ui ke vela i he afi koe lau maari e maha oni. Ngahi aho ni. Koe afi a ne pinga koe ki asisu. Ke lau bahano patai so ki he mate. Kai mauai ai ongo e kosperi mo ui. Koe ui ke talaki e ongo koia. Kai ngau e ai lau maari e mauni oli. Whawheta i he eki o whakawela e mea kotoa pe he mamani ko e ni. O whaka aka. He lau maari e mauni oni e o e otua. Whawheta i he eki. Pea koe ngau e ai aki o lau maari e mauni oni. Koe ne hanga mahe. Whawheta i he eki. Aku ne hanga papai me ako topi. Papai ko in helele. Whawheta i he pongpong ko ni. Koe me ai au tahai a lau maari e mauni oni. Nela e afi o lau maari e. Mo hele tāko yo uhinga i asisu. Whawheta i he eki. Whiri e kakai. Kahane whaingare a koe hau o mai hele tāko e ke tau e kakai. Whawheta i he eki. Koe ai ke tau e kakai, ke ai ke tau a maman, koe ai ke mau whihangani mo mau ngahi whamiri o tau. He koe ni kuha tamai ke whakamaha e tamai ke whakape a whakamaha ai whae e tahi nei ke ne whae. Koe hae whahinga o ngongo moi. Whawheta i he pompong e ni. Ka koe lea koto te, koe koto lau maari e mo koto mo ui. O tau ala tō ngata. Kai, hope
aku e lau mari e o tua e me atoa me fa verdade e ne amo mo au e pili nisi o au e meri no he mamani ko ni fa verdade kana kai te uha au e velo mai meri no ki mamani ka ko hele ta verdade e pom ni ka ko hele ta o au e mono atu eu fala ka e me ko ni Kaya ay o tua ene toa tu. Ay di mana ana wihen ken se mani ay ha wono ay ko de tataki go sisu. Ala ki fo apita ke de fumere ta. Tosi ake te ringa o tamayo e ko e ay ataula ai kila. Lea asisu ki apita ay hele ta ki ono ay anga. He ko ia wala ki hele ta e mate pe hele ta. Fafetai hei ki tatari si hifu kai lava eni pe ala hifo to hake la teringa e beto tago ni ufa bibi o mo hila fafetai hei ta o mi kai ta mo amai e asisu ya o mai fuhere ta e ele ya ke ta o ba he kakai ai ni ko fai i mama ni e ngai ago eni ko ko me merino pumi pe mata hele ta Pea o i kai ke ia hatai me whai mai ke tau si o ka me rito. O ku toi whakau tūtu ane. Ai tau mo whe kofi i he mamani o eni. Pea mo oni pe rea ia ai eki. Nai kai ke pāwau ke o mai a here tā. Koe ui ke whaha me rino. Koe ui he koe ku hau au ia. Nai kai ke pāwau ke o mai me rino. Hapea koe o mai here tā. Paka whetai pia nofo fifiri ki hai. Pea mahino ki a te a. O hinga e ki koe here tā ke te wholo whola. Wholo whola e o tua koe here tā ia. Koe here tā ia te hanga whakamā opo e whāmiri. I lai taipi koe, kua taia i hataha ia sisu. Kua kapata nau sias. Ia ki nau tōru e kau ki ate tala whaatata. Kapata nau sias katolika. Ka mo tuha ya kita mai ya mak mo fo ne to ke no la to fala de a ba ne mawe fainga o fa ma ke ki o tua pe a fai de tuku pa si so o fa fe ko ki hokuloto ha ele mai de tau ki te koe ho o tua e ki mo fa mo e lai ko ne ala tu pe ko e ho nau a pipo ilo he o matu ba ko manga he tamasiko e ni mi ho tau siasi whakawhāpiri tuku whaholo me tau a ui o alu ke koe hapi loko koe koe lewa mawai ua ia i he whāpiri whetanga o si hoko tonu mea koe koe tangua nai au mai pente ko siki tonga tai whao nono tai mea na lahi ano tā kolo he māku a e nau whāna whetanga kei tā i tangi Koe hata e hoki ki lotu fo o e na. He? Pea o haulai tamai ia muna uati. O umi pefe i tuku koe. Ke nau whawhanau mo ai e wholofola. Pea nau nofo whakatahataha lotu hufia pea whai e nau au tai. E he pela ho nau lau maari e he ngau e lau maari e maoni o ni. He ne whakatia ho nau ngahi loto. Whawhetai hei. O he ngai e rea asisu. Pea ko sisu, koe footprint di vai ta sisu. O kuni hanga mahe. O koe ke hawe ke aia ke tau aia vai nga merino u vari o lu. Merino he ahoni e mākovi a hongfo. Hallelujah pea whawhetai. Ko e ku hako ha mo here tā ko e ku follow fola. Ko e ku follow fola. Pea kure via follow fola. Tamai he wholofola tohi a he peru mai whabes tahaua. He toi wholofola e o tuato koto mo ui mo koto ma lo. O ku masilage i hele tāwha tō mata fua te. Pe apune asia tō maioyo. Ai loto pe amoe lau maari e. Iyo hono ngahi hoponga hono ngahi uho. Pe apune mapanga i e hori mo e whakakau koto a pe o e loto. Pea opu i kai ha mea pō ngāwi e kai a tāpe ki he ne awio he ku tere fua pea tō kai mānanga ai mea kutoa pe ki he fo ngāwi au tau wha māwi ai
ko ngawe e folo he o abu ne ha pe bahe i atafa aki i ho tau sino mo sio pamata ni ngawe ho tau sino ko bahe i polo tombo mo lau mari ko lo to hinga i ho tau atamai he ba tai mi ko ho tau atamai ko fetu me ako i fo boe i ho tau la mari he ba mala e tau o fili ho tau atamai pe ko ki fetu ko hi ko pe ko ha wa a hereta la mari ma no ni ko follow fola ke le hama ba he ko atamai me ho lau mari ko mi ho lau mari ko ngau e fetu me awa atamai fa fetai pe abu le fa ba ai hori ko ko tau lo to he follow fola ko e o tua pe ai na kai abu le hama ba he mo sio ho tau katoa ho tau sino ko me ko to be ba he e o tua abu le ilo ba he to ko tanga hui ba he ai ho ko ngahi ngako ko ho tau ko ho tanga hui ba he na uya kanisa na uya ba he ke me abo ko vi me abo kele haleluya ka feta ki ba vi nga hereta pe ko he nga mai ki he no fo ai family ha wa sisu o mai hereta ke to ya me e tau no fo meri no mo onia ke to vari pe meri no ya o lunga he ai pe ya o lunga he ko eneki ma he pe mai pe ta ya family o atu no tu ba nai ikai ko tai me mau e hereta la mari ko ne follow fola o lo to e ko mo oni ne fai ngau ma ke fa feta ha ta ba ke tai ka to e si kai o ma nga family ayo fa ma ta la he ta follow fola ai la mari o tua e de la te mo e ne follow fola o ta mo ui aki fa feta ho mai follow fola e o tua mo o tua he ne follow fola o to ki fai e fo tu e siasi fo tu e siasi ke ta wilo e siasi ko ta ki e ta wilo ko to fa to ni ya he siasi te ilo ko ta mai o ne kai pe mo mo fe ta ha pe he ki ta familia ko to be ke me mai tai no ngawe follow pe ta he follow pe ta ni ho fa na mo ta kai ko to be no fo i ho ati asisu kalais ke ne ko eki mo fa mo ui ti ho family mo ta ke no fo mo ya ko mo oni mo to ki ha we follow la me lam mari o tua to ki fo tu fo o ta family o e ko tu ngai ta mai ko tu ngai fa ko tu ngai fa na ko tu ngai hai fa feta ye ki pe ko me lindo mo onia he ko ke ilo mo na kalaisi lo to mo wi pe a wi a ho fe ho fa fo tu mo kalaisi he a ko to te o bu ke no fo lo ki mo he mo kalaisi o la ko fo la pa ke meditate ho fo la ka ta fe no mai fie mari me lindo e o tua i ho ta lo to pe ko ta ni ko ko mala ko sei aka se ta wala ni molinta pe se ta wala ni mopulu na pai mo na wa ne ko feo he la mari ma no ni ko melino ai me akoto pe o anche tarano mo sio ka sisu ko fu break divine ka sisu pe ko ne de ha ko to la mari e ko to mo wi ya ko mo a me a ko hai to ma ya ta family ma ya to ha ma mai ya to ha ma ye meri no mo ni ko meri no mo ni ko fola to ha ma mi ho fola mo ko e ko to pe o ke me mai i te televisione ta ba o ya to ta ku ya mo abi pe au ta ke mana ko ko ke la we fola e o tua ta ku ke mo i ho mo ma ke mo fe ta ma ki mo family me a ke mana ko ke no fu ki he fola ai o tua kai hanga he fola he ko hele ta fu to mata ya e o tua o mata ki a ko pe mata mai ka we ku a mo mata fa fita i he eki
One toki hanga o toki iyo ai anga halahe ta mo'i whawhitai he eke alu atu lama le marioni o wā i he tuonga whawhitai he eke ai ti pai ti goi ai otua kapia mea te tai e maria i anga o whanonga he noho whangiri pana ke ho hātua he koi polo kalama ti pai ti a sisu o kula pahe ke mabahe me akoya pake whawhitai koe te eke ha mea ke hoi na ke pipiki ki ai ka to o ia mea koe pake ke ilo e koe koe tainia koe ti vai ti koe a sisu o me wholofola ke ne hanga whatoha mahari e mea kotoa pe kotoa pe hene tai me taha whawhitai ke he mo omni e wholofola koe o whima we eki mo le mea ti vai pēa o tua ko hi ko ne feinga mai ke o na to fika urua ki ha me tau tolu kai fika urua ni pe o tu fa fita ye e ko ka kai fo ita na ita au pita tau fa ni si ma kausi ko hi he ko ka kai Israeli ko ka kai na nau tau yo na ngai family ties fa fita ko ka kai na tau mi me a ko to pe a na no fo kakai Israel tai mo fae mai hare ka Israel ko ulani me abu ai ke mahino o ko no national identity ko to ta siu o onia fa fita i eki pe ai kai ke natai o na mai na to pe na o ke na falala ai kakai Israel ki ha to ni me muri o mai ko to ni ani hono makai neva o na fai pe na to me akoya to ni e ki fami o to pe pa pe ya ye me na to ko ha ko ta ko to pe ke no kere tu ko ma fami fa se ta e ki na tau pe na to lu pe ko pa ke na no fo ye na fai nga meri no ana ko o le ha si su ho le a pe ki ri a na to lu na pe na to ha ya fe nga te mo te te a na no fo pea mo na tuku whakaholo, pea mo na whahinga tue ti sinda na tono. Whawhitai ke eki, ka koe whenga mai tai ohua. Me ako toa pe ke mu. Owe mu a hofo hapo o whewhine ia koe. Pe ke ofa ko ia ko ia. Whawhitai ke eki, pe kai oanga tai mia ko tokana mai eki ia he kuia i tau mo a aku ko hofo ha. Ka ku ke mure i pe ho no fotu tu ho no halamo ni mo. Whawhitai. Tokana masi suele wholofola. Mahe. Koe ui. Koe whoha ki a te au. Pea toki a te au. Ke tamai. Whawhitai. Koe ngā ui au hou koe mai akoe. Seas. Koe ha mea uke ofa uai ngai akoe. Mo koe mo ngā mea mai televiso. Ofa u pe hau i ko o tua. Pe hau i ki hange i ai mahu mue mo vāta ko vi ai. Koe hui ko fu fai tu ni. O ku tokanga mai o tua he wholofola. Ko si su ko great. Tafon. Ma vahe. Pa koe wene whai wene ofa koe ia koe mua. He mu ostala mai he wholofola. Taha ia o mua e ne o whana e tono whoha mono o whewhine. Mwene tamai mwene whai a te au. O kai ke tāu ia mua. Koe ha, kai tau ha, koe ke tāu ia mo tuha mo pure anga e o tua. Ko tau o tua ke o tua whaala. Ko hono whina ngalo ko ia o whamumu he mea ko toa me ko toa. Pea toki mea ko toa me. Koe tau tuhona au tariui behi ai. O toi tariui ia ki hata. O toi hoko hata he koe tahi ia koe hiuro ia. Whawhetai e i o sisu he mea ko toa me. Whawhetai e i mo ne wholofola he pong koe ni. Tokoni mai, koe aki o lau hari e mauri o ni. Ko ia ha ko mo sisu ke ne hanga whakawela ako tau roto ke tau hi mela ki he opua ka ua peku ne foki mai ko whono ngā lo te me tau haka ki ha mea he tau tai no pe ko hoholo ko ui he kwa ia haasi a lau mari i puho ilo ia i tau tono ko ulea pe mi hasi whawhetai he i wei tai ni o hoholo ya fi ke mate pe au fie mate tangi mate
Te kai ke na tai ko hele ta lau mari ma ko di ko ne folo fola. O mia ma awe a ko to be mana ko ki folo fola ai o tua. Ko le tai ko la folo fola ai o tua. Au fo be ko kile ki ho ata mai ha fo ba des. Kai pe ke to hi ki au me. Te ko fo be ala ko ma lo to i ko lo to. Te te to hi ki ai tai ko ma lo to. Pe au holo ai a ko ya ko lau lo to be ya. Toko to hiko me mohe anga ko ya ho lau lo to ya. Wa ko da ma ni. Pe ka pa mo ko ta fo me ko lo to ngalo. O ko hanga ko le ki ta ko to be. Ta te fitu ta to ka vai. Ta ko ke lau ma lo to fo be lau. To foi bese o he wiki. Ka ke si o hanga de o wa. Pe to ya te lo to ngalo ye ya. O tala te fa puli lau pa o folo ke ma lot. Ka hang hai lau mari e ki. O ante me ko lau mari e ko bi ke o ngalo ha ki me ya. Fa feta ke e ko ngo e mi ko e afi asiso. Pe ene hereta. O fa feta ko to be ke ma wi ha ko e. Fa ina ko fononga o fa. Ta tau sio ta fononga i kuna ta fo ko e. Tao kỳ lê cái tao tô gì ba tao kỳ lê be heu phun wa lê be mata phun wa be cái tao tô gì lon rồi follow lại ô tua mới á thì nó làm mà đi mang nhiều đi thế nên phát tác cái tao cái ta phát phải thay cái tao mà làm mà đi cũng phải mà luôn thì họ học nhiều mà nó phải biết nhiều follow lại. Ta ba ko sia na tol ko to be na me amai fa ma na lo to ke fola to be fola ke ni o sia ma lo ke lo to ko to be li fa feto ke na to fi na hebre ama na fio be ma lo to ya no ko fa be siso ko ma fa mo oi You are